Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Odokké nolu kaladung Majuli Boy RP. Odokké supak guys, notun channel ko ngolu atai bulu khulidung. Édé channel dém appíngé kabilang, notun channel dém appíng subscribe bilang, ngok channel dém kapé ayadak je édém sin appíng aya bilang. Odokké description box gol link ém lébiyé, édém kalang appíngé subscribe button odok tijera bilang. Odokké atai mé ajak tatpopé baru. Atai, so gíto noluk channel dém. Atai. Okay, hello guys, appíng aidung ai. Sé atai bí ngoluk, atai ngé baru ngoluk Sujon ajon atai. Odokké bíkké channel ko dung, appíng ai nolu kindupé. Odokké ngolu sin notun pé channel ko khulidung. Odokké odo channel do nolu aipé mane entertain ém payépé comedy. Odokké tragedy édém pin video ngém sin nolu oti sonkale pabo. Odokké ngoluk channel dém, channel dok aminém ngolukké Entertainment House ém tak, nolu video dém panam légang édé ngoluk channel dém ajuk subscribe la lélang. Oti sonkale nolu dhamaka video ta pabo.